Зы хьэдис закъуэ къэнэжа мыбы езыр хуэтхыжынщи, абыкӏэ дыкъэувыӏэну щытмэ. Къеджэт. Вы увидите вашего Господа так же, как сейчас вы видите полную луну. Ничто не помешает вам смотреть на него. Если вы способны соблюдать молитву на рассвете и полуденную молитву, делайте это. طيب. Хьэдисыр зытеухуар муслъымэнхэм, муӏминхэм Аллахь Тэхьэлэр къемэт махуэм зэралъагъунура. Абы теухуауэ аят деджа дэ. Пщӏэжрэ? Дэнэ дей къызэхэхурэ апхуэдэ аят? А? Дэ, ари ара итӏанэ. Нэкӏухэр Аллахьым я Тхьэм еплъынущ жиӏэу. Мы хьэдисыр аятым хуэдэура. Фэ флъагъунущ. Фэр хэт? А? Зыхуигъазэр сэхьабэхэра къеубыдыр, муслъымэнхэр псори къеубыд. Абы къикӏыр сыт? Мымуслъымэнхэр химыубыдэнура абы? Мымуслъымэнхэм ямылъагъунура? Къурӏэнми къыщокӏуэ ар. Ахэм Алыхьыр ящыгъэпщкӏуауэ щытынущ, жери. Тайб. Флъагъунущ, фи Тхьэр. Дауэ зэрыплъагъунур? Куэ плъагъун щхьэкӏэ дауэ зэрыплъагъунур? Уи нэмкӏэ, уи нэмкӏэ зэрыплъагъунур. Ар къыщӏыхэдгъэщыр уигукӏэ, гукӏэ къэпщӏэнущ жызыӏэ щыӏэщи ара. Ауэдэм зэрыщытыр атӏэ къыхощ занщӏэу плъагъунущ жери. Зэрыплъагъунур нэкӏэ. Итӏанэ жытӏауэ щыта мы Аллахь Тэхьэлэр муслъымэнхэм зэралъагъунум теухуауэ хьэдис щыӏэхэр мутауатир жыхуиӏэм нос жытӏэри. Мутауатир жыхуаӏэм нос. Дауэ зэрытлъагъунур? Зыгуэрым ирегъэщхь а зэрытлъагъунур. Тлъагъунурам ирегъэщхь, атӏэ зэрытлъагъуну щӏыкӏэр ирегъэщхь зыгуэрым бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Зэригъэщхьыр мазэм ирегъэщхь, мазэр из щыхъуам и дей. Дапщэщ мазэр из щыхъур? А? Мазэм и кум и дей. Жэщыр пщыкӏуплӏанэ жэщ. Абы и жэщ етӏуанэ махуэр пщыкӏутху, мис ауэдэм и дей мазэр изыбзэ мэхъу. Мис ауэдэм и дей зыми хуэмыдэжу нэху мэхъу, хуит мэхъу, еплъыгъуафӏэ мэхъу. Мис ара щӏыжиӏэр бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам, мис а мазэм фыщеплъкӏэ зыр зым зэран евмыгъэкӏыжу фызэреплъыфым хуэдэу. Зыр зым зэран ухуэхъужым абы. Е зыщӏыпӏэ дей ущызэхуэсу зыр зым щыпхъуэжу ущыткъым. Сэ сегъэплъ, сегъэплъ жыпӏэу. Дэнэ дей ущымытми плъагъуну. Мис апхуэдэу щыткъым. Атӏэ, пэж дыдэу, мис ар зэрыплъагъум хуэдэу Алыхьри плъагъунущ. Мис апхуэдэу щыщыткӏэ жи, фхузэфӏэкӏыну щытмэ жи. Фхузэфӏэкӏыну щытмэ, яни фи ӏуэху хъухэну щытмэ жи, зыгуэр зытевмыгъакӏуэу жи. Дыгъэр къуэмыкӏ ипэкӏэрэ, дыгъэр къуэмыхьэж ипэкӏэрэ нэмэз щыӏэр зыхэвмыгъэкӏыж. Сыт хуэдэ дыгъэр къуэмыкӏ ипэкӏэ нэмэз щыӏэр? Пщэдджыжь нэмэзрэ дыгъэр къуэмыхьэж щыӏэ. Чынды нэмэзрэ Аитӏур нэхъ къыхегъэщ. Хэт зытха? А? Асрыра? طيب. Абы къыбгурыӏуэр сыт мы хьэдисымкӏэ? Къыбгурыӏуэр а нэмэзитӏым хуэсакъым, нэмэзитӏым хуэсакъым Аллахь Тэхьэлэ илъагъуну гугъэшхуэ щыӏэура. Аращ щхьэусыгъуэ хуищӏар абы. Зэ нэмэзитӏым фыхуэсакъ апхуэдэу щыщыткӏэ. Аращи, мы зэ нэмэзитӏыр хуэсакъыр нэхъыфӏ дыдэу щыӏэу цӏыхум къаритыну фӏыгъуэ Аллахьым и нэгум еплъэн жыхуиӏэр къехъулӏэну гугъэшхуэ щыӏэ. Сытми хьэдисым дыкъыхэтхыну дызыхуейр муслъымэнхэм Аллахь Тэхьэлэр къемэт махуэм зэралъагъунура абы и гугъу ищӏауэ щыта дэ аятхэм зытепсэлъыхьын щыгъуэ. Ара Аллахьым жиӏэу щытмэ, хьэдисхэри и кӏэм нэдгъэса мы сыфэтхэм теухуауэ иджы къызэщӏэкъуауэ зэтепсэлъыхьыжынурэ адэкӏэ нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэм хыхьэну Аллахьым жиӏэу щытмэ. Гурыӏуэгъуэ. Мы дяпэкӏэ къэкӏуэну дэрсхэр псом хуэмыдэу дэвмыгъэхуу фыкъакӏуэ. Мыбы дызыхуеин куэд къэкӏуэну. Иджыри къэс дызэмыджа гуэрхэр, япэм зыхэдмыха гуэрхэр къэкӏуэну. Псом хуэмыдэу мис а Сэхьабэхэм теухуауэ псалъэмакъкӏэ, ахэм узэрегупсысын хуейр, абыхэм я зэхуакум къыдэхъуа псалъэмакъхэр, ахэр къыбгурыӏуэн зэрыхуейр. Мис ар ӏуэху цӏыкӏукъым. خير وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.